Hello, phat masapen in viewers ho. Tunia hi phat sot tahpi hiche channel hi ana kimang tapon, Kuki custom hihen lang, social activities jat jat seina ana kimang ahin, channel khat ahin, chuteng le music ho promote kibolna ahin, hiche studio hi YouTube channel studio ahipon, kei a hi Lomlhang recording studio, audio recording studio ahin. Tuhin studio mun mong mong hile Damdei a Pu XL Helun toh akibolin recording. Track vang hile laiya kasem ji ahi. Hiche hi computer, chule guitar, keyboard, chu hi kimangcha a music track kisem ahi ti jong ana hethei utin. Hiche sot tah ana kibol talou chu dammo jeh, veiseh jeh, thuboi le boi jeh ahin. Ahinla hiche channel hi reporter, daily news ho tabang hilou jeh ahi, dei phat phat nau chun hung kibol jeng jong hintin, i ki-on lou jeh chun. Akideipi pen tah chu hile, i chondan ho hi amang deh, amang deh jeng tan. Chomkhat jou le hin, i chonnau ho hi i suhmang diuvin um te hi ahi, keiman gelkhohna jal a hi. Asei thei pute pate kan hol a, phat masa Pu Jamsei ahin, Pu Lungkholal Kipgen ahin, tun amani damtah sa damlouvin um lhonin, nikhat jongle in kihoupi diu hintin. Tunia hile, i kom laitah ana um, thuhe mama, i houbung mama, Pu Jampholun Haokip. Ama hin, masa in, hepa, kalemna salam kahin bol e, chibai. Ahile, ama thu in doh diu dan hile, gollu lai thu tampi thusim ho, galngam thusim, Koubru lhanga thusim ho, Sena lama thusim ho, Pu Ngambom le Khupting kiti ho. Ahiloule, Noisum Engte, ahiloule, Ahnou te, politics, Ahsi Jolneng kiti ho, nungah nuthah te, ucha thum thusim ho, sorry, mihatpa thusim ho, galngam Hangsai, Saitu Paokhomang, ahiloule, pasal sagi te, keiho, thusim a um ho. Nampi jai la, kiti ho, ipi ham, u le pa la, la koi la, kiti ho, tampi ahet ahi, hiche aban ban a in sei diu hitan, vangphat umin, ama jong hi, akum jong in doh diu hintin, hiche kan doh masanga chu, athuhet ho hi, ama hin lekhabu khat hi genthei tah in ana tan in hiche Thadou Kuki Khanglui Khangthah lekhabu atin, published by Pu Sanchong Jampholun Haokip. Hiche hi ama hin alungchang tah lekha paper la tamtah ana jih a, kei koma khatvei iti kum hitam ahin choi kha in, suto ti ti hin, ken computer kana bol lou phat na chu, computer la naote ho atahsa hite a, achanga sum le pai kipuhdoh a, lekhabu hi thagum a hi ahin bol ahin. Ahoina jong chu vat ding ahin. Tun, thu tamtah asei talouvin, ol ol a ihung che diu, ama jong adam le, phat seh a YouTube ma thusim hen lang, thuchih hijongle, hung kidong jing ding, ahin sei jing ding ahi phat na chu tun, ama phat pe jeng utin, amasapen in hepa, nang hi kum ijat nahi tam, namin ipi ham, eiho chun ihet u hin na. Mipite ho, viewers ho, ahelou ho dingin, namin details jep min, nakho min ho, ti gei, na insung thusim themkhat hin sei temo. Keima hi kamin Jamkholun ahin. Kapa min Somkhoyang, kanu Vahkim ahin. Achule kakum hi 83 ahitan. Chule kachenna mun hi Sapormeina, Saitu Sapormeina, Linkhomang haosatna mun a cheng kahi. Ahile tua hi in sei dinga kadei hile, aban bana chu in sei ding hinantin, isei banga chu. Tunia hile, thuchih phep khat. Nanga kona thuchih phep khat, ahiloule masanga patna pu le pa ten thuchih ina sei ho. Point themkhat, point 10 ham, 15 ham khat kadoh, nasei ding kadei jin, abanin, tunia thusim lah a chu, viewers hon akit lang teng le kahin sim lhah ho lah a chu, hitabang thusim kadei e nan ti jong leu, comment a hin sei uvin lang. Aban teng le hiche kadei poi, ahilou le hiche nasim lhah a chun jao hih jongle, hitobang hi hin seipeh hen o tile thu he hi ahi, aman ahin khol kit ding, hin sei kit ding ahi. Nahin doh, thudoh ho ahilou le, hiche thusim kadei nati le, Thadou lekhabu eiho a jong aumin, hiche tobang jong, nungah gollhang tulai, lekha sim chapang ho dinga jong, itobang thu hin sei o, hepu hepa nanti le, okay, ready ahi jenge, thusim ho chu hung kihol ding, hung kichom ding, thusim tahtah pa chu hung kisei ding ahi ti chu, kahin hetsah hen lang, tunia thusim isei diu chu hile, number 1 a aji, Galngam le Hangsai thusim hi. Mi tamtah in het ahin, ken jong kahet ahin. Galngam le Hangsai kiti hi. Athusim khat ahinla, akihai tah in, Galngam hi, itobang mi hi a, mi hat ahi ti chu ihet u ahin. Ken kahai dan hile, Galngam chu hoiya hung kipan a, ahilou le Hangsai toh iti na kivop ma, ipi ti ham, ti hong chu, kihai gam hite in, kite lou lai ahi, ahi, ina thah geldoh kit na diu ahi, hiche thusim in sei diu, aban teng le thuchih chu, in sim masat le, hiche chu, tuni a dinga i topic hung hi ding. Tun le hepa, hichea, pu le pa ten thuchih ana sei ho, nana chin ho hi, kagel le dih jong adih in na. Thing hing ti hi in, Thadou lekhabu a na, akhu tamin ti. Iti ho tobang, ahilou le na thing na lo e di, sei ngai lou kiti ho tobang na. Chu adih soh kei in tulai sei ngai lou kiti hi, ana lo e kiti chu. Khat vei hin explain o. Lu thu pa thu ngai lou. Ha? Lu thu pa thu sei ngai lou. E ha, tu nai tung pa. Tu lang khu ve ta lang khu, lang a khu na. Video a i kap hi ana. Na sei ti kei bang choi nai ta, choi nai ta. Sei ta tu ta. Sei di. Lu thu pa thu ngai lou. Ana lo a e. Ana lo e ti chu ipi ti na ham? Achena jouse vangset na mu poi ti na. Okay, okay. Nu tu pa thu ngai lou chu avangse ti na hi e. Kei jong chun kan explain khel in tin. Okay, kingaidam u tin tun ahile. Thudoh nina hi. Jan kima acha akhun le ipi ti e ti ham? Jan kima khu acha akhun a le ipu ipan. Khosunga hin thise lhung e ti hetna khat nana koi u ahi. Okay. Ale, na ja thei nau viewers ho, kei chun doubt kanei in, na ja thei diu na microphone vang chu kichoi hin. Jan kima acha akhun le, khosunga thise lang e ti hi. Ale athumna, kholai lampi a, uichan athah le ipi ti e ti ham? Kholai lunga, kholai lampi a, uichan athah pumo le. Khosunga chun, jol ga yam nom e ti, pu ipa ten na chin nau khat ne. Acha, acha. Uichan kholai a athah le, jol ga yam e ti, het da hi. Ahile, tham ni sum vel hi pa. Ni sum vel. Okay, ni sum, ni sa na. Oh. Ni vel. Ni si o le, ni si o, ni si o. Choi, choi na yo. Uipa ni sum vel ati hi. Ni khat suh suh le. Van langa khun ni khu avel a kul san pe po khat um chi khu. Uipa ni sum vel ati hi. Oh. Iche khu ni le khun. Adih, adih lou vang ti hon kithei lou ana ma hon. Iche ni le khun, ni asot jep ne, ni asaso ne, tuni ni sot jep ding ahi, ti hetna khat anei ve. Okay. Hin explain da kit jeng in, hichu viewers dingin angai ha e, explain ke vel vel a kibol ho he. Khu oi vocha kiti hi ipi ham, ipi vocha ham? Vacha khu oi kiti hi ipu ipan. Amaho khu vacha la la a thempu ahi ti. Acha, vacha thempu. Hia chu ama khu ham ti ti le thilpha um ngai lou. Hia chu ama khu ham le khosunga nupa jong kikhen thei, ahilou le kho jong chu mang thei ahi ti. Oh. Ti chu amahon ana melchih a khat, chihna khat ahi. Khosunga ham le na. Oh. Kho kima. Ale hepa, eiho, keiho ga het thei ding hin, kho oi vacha chu itobang ho kho ham? Iti ham am? Kho oi vacha chu kho oi, kho oi, Ko ti tu. Chu bai be ho ti khu. Tao lhot lhot khu chu na. Acha. Okay, okay. Kho a jong chu i het lou u hin, kei toh i bah leu. Chong chu i ga het uva pha hi. Ahile abana hepa. Uicha na, in chunga akal le ipi ti ham? Uicha kati hi koi koi a hijongle, in chunga kal le, an neite insunga chun, mi athi nom e, vangsetna me ti hi, melchih khat na, chihna na nei u. Acha, acha. Kipa me. Ahile, uicha akal le la? Uicha akal le, iti jongle, khosunga chu athi um teitei ding ati chu. Okay, ani. Okay, chuvang adih e. Koi kho, koi kho hi a i het diu katahsan in, hiche le, khangthah ho jong i het u hitan. Khosunga uicha hung kal le, dah aging ji e. Thipung ahung gin le, uicha kap jong um kit e na pa. Hichu khu ipi a kap hidem? Ahet. Ahet chu na. Aman het jeh a chu. Oh. Thipung agin le mi thi ati ahet jeh a chu kap a chu. Oh. Acha, acha. Hinla pung chu angaida a kap ham kati le. Apung gin chu le mi thi hi ti a chu ama kap hi chu na. Acha, gancha jong aching lheh jengin. Eiho hin, sapi a disat uicha ho gei a pao ahil u hin ahinla. Uicha ho hi, eihon asa i du kei vang uva hi. Phat a uicha i vah le kineh nom kit lou hi. Kate ho, viewers ho. Ahile, chenna a hi, vocha na. Vocha ngeichal khu. Achehsat le ipi ti ham? Chen a lou kon hen lang, khol chen hen lang, hoilai chen a jongle. In vel dunga i ga potdoh le, vacha achehsat na le chun, i chen a chu lungdonna khat kitoh teitei. Thina lom le hui hi jongle, lungkhamna khat kimu ahi ti hi, amahon amelchih u khat ahi. Viewer ho, viewers ho sanga kijo ahi, kahung lungkham di dan hi, um dan hi. Hijongle, ahelou hon, ahet chin dinga jong chu kan sei ji ahin. Ahile, ling kiho ni le na. Itobang ho hi bol a pha, itobang ho hi bol lou pha, itobang hi ajeh ham, ling kiho ni le khun. Hiche a khat na example a, ling kiho ni le thingban khu itu le phai ti loi im kit in. Kei, chia hin, ipi ham nang ngaidan? Ling kiho ni le ipu ipan ana chan khat nu chu. Ling kiho le khun. Insung seh seh kiho le kho lou. Leiset pumpi a kilin ta a khu. Nao vop ho. Acha. Gancha kahepoi, acha kahepoi, mi kahepoi. Ti ho khu kin ta a, thingphi khum loi ding ahi. Achuti le, jul ding ahi, ati ve. Hichu amaho chihna khat. Ling kiho ni le nao vop ho. Atui. Atui. Ho khu. Thingphi khum. Thingphi khum ding na. Acha, viewers ho melchih u te. Ling kiho ni le atui nei ho, achan atui thah ho, nao vop ho, thingphi khum ding, ajite hon bol ding chu ahi. Chuteng le hepa bana hile, lha hi akisih tun le, na. Lha hi, eiho lha keh tiu ha. Lha hi akisih tun le ipi ti ham? Ipi avetsah ji ham? Lha hi um banga khu, ahung let kigot le khun, lha keh khu kitung jeng ji ahi. Akisih tun le ipu ipan che khu, ahet nau khat chu. Go ju bei ding ahi ti hi ahet masa jeng. Oh, acha. Lha hi akeh khat hung hi teng le khun, go ju bei ding ahi ti hi. Lha keh, lha li, lha keh. Kisih tun le. Kisih tun le. Asoi de du le. Ale hepa uicha tui la a na. Uichan tui la a, akibol le ipi ti am? Uicha hi tui a kibol lou ahi. Vohcha bou kibol ahi. Loi kibol ahi. Uicha bong kitho kibol ngai lou ahi. Pa chu uichan nisa tho lala, twi lah a hung kibol le khun, ipu ipa ten, tukum hi itong le ni chang sa ding ahi, muchi tu ol tu ding ahi, nisa sot ding ahi ti melchihna khat na, chihna khat na na la u ahi. Kipa me, thu, achan go thu le, ipi ti a. Go chu sot. Go chu sot. Chi vang chu ka he me. In mai dung a jong na. Achan go an thu thu le chun go chu sot te te he. Jong ka he tai chi vang chu. Ka tu ahi e. Ale, ipi ta. Asan pi pu le. Lha asan pi pu le, ipi ti na ham. Tulai scientist ho vang thil chom gel in tin. Ipu te pa te vang chun, lha san pu pu le khun, thisan banga khu um le khun, Oli hon lha hi avel ahi. An lo lha toh ka chu, ka nipi ka lhapi, vel jo pon ate, lhan, lhan. In lo lha, lo in ta sap sap mui. Ti chu amaho, achihna u khat. Acha. Lha oina val ni eiho dia hi, lunar eclipse hi ti dan hi in, ling kihon ni le ne pa. Man man se chate ka damna ve kiti hi ne a kha am. Ya, ana se. Ipi ti na ham le chu, ipi a se ham. Man se se Bible a se ye the hi va man ma se ti. Man se chate. Hichi chu sei le pha ham. Ipi pha chom dam. I kun no cha he an cha mon jo. Pathen no lo vanga chu. Man se agui kai ti chu. Ui pan phu ya na sam peu le. Man ma se, man ma se ti. A he ti. Ale ling kyo teng le. Man ma se chate kom na ve, kom na ve ti le. I phachom ma ham ka ti chu. Phachom lo. Pathen ja ding a se. Oh, Pathen ja ding a se ham. Man ma se chate hi yo va chu. Okay. Ka hing na ve. Ni hot li, ni hot li hi. Okay, Pathen koma taona hi chu na. I mo lo. Prayer to God. Pathen henga taona hi e. Hichun amo pen pen a ipi ham khat kiko a. Man se kiho jong ka hi ve ti na ham tel Pathen koma kitaona dan hi. Kholai leng khat hunga mi kotna ding ho kho, sunglha lou ho kho, ipi ti ham, pu le pa ten ipi ti ham chu. Mi kotna sunglha lou kho, ipu ipa ten aja nom lou be o. Ipi aja da ham ti le. Ipu ipa khang la chu, thang kam na pil sun na khang hi. Ya chu, seinom nei jong le chun na sunglha tete nahung doh ngai. Sunglha louva nahung kinungle chu, thang le pil a sa chu lut lou ta chu. Kinungle ji. Ya chan ya da ta nu. Hung lut ta, hung lut ta na ti chu. Acha, example a kei chu, thang ka kam, thang kam mi kahi le, mi khat kholai leng langa hunga, alut lou lou chun ka thang kam chu o lou di ti ni. Okay. Ya chu hung sunglha na ti. Oh, chi chu hi mai mai bou. Ahile tuin, abana pa hi, thusim khat hi, sao jap di hi ji chun, hichi thudoh pa hi, achaina last thuchih hi sa atin. Last word hi sa atin, hichi pa hi, achaina pa chu hile, numei hile pasal hile, cha neilou ho. Na. Hicho tabang ho hi, ipi ji ham, ipi ti ham. Numei le pasal le, aji neina a. Cha neilou ho hi. Chapa neilou ho hi. Ipu ipan. Icha jong le, ininu jong le. Alungman kila ngailou. Oh, cha neilou. Pasal jong lungman kila. Okay, kipa me le pa chi chu, viewers ho vet dinga chu ana sao jap tan tin. Hitabang hong chu aban kit teng le, thuchih ho hung kidong dong jeng di, hung kisei sei jeng di hin, isei u sei melchih diu ka tahsan in. Tua aman jo asei pen, galngam context, hichi context a galngam le hangsai thusim a hi, hichi subject nga jong kichoi in na pa. Lekha jong Thadou lekhabu ho a galngam le hangsai, jonlhing kitho chu um thouvin. Ahile hichi, alekhabu mong mong sanga chu nang hetna chu gilcheh di hin ajeh chu, kum 90 nai lam nahi tan, chuteng le nang hi thu he mong mong nahi jeh ahi na. Hichi thusim hi khat bei hin sei ti mo, iti, ti lam panga, achom lam tah ahi jong le, nang dei gel khat in. Tua kan sei ding hi ipu ipa ten. Galngam le hangsai ti. Galngam kiti hi ipi ham tile, tuhbem som chapa ahi a chu, atuhsa amet ti a chu galngam hi eimi hi ti kichen a kihe ahi. In hangsai kiti pa hi, agolpa hi, gamkim lah a kimuto hon. Lho jong soh thei, mi jong soh thei a chu, Chinese a hung kon. China gam Burma gam a khu. Lho mi ta tam a tam. Ti jong tam nalai inte. Lho mi ti khu akidon khau le. A chu lho mi soh tu tu. A chu Chinese ho ahi ti hi. Group khat a kipe e. A chu le, hiche thusim a hung kipet na ding hin. Jaohang kiti pa hi, koi ham itile, Jaohang kiti hi Lucifer, Pathen in ana sat lhah leiset chunga Satan pa chu, hichepa chun, gullui pa chun, ipi u chan alhep lhah le, achapi masa Cain hi chu. Cain chu mihem lunggel talou chu. Sopipa tha jing chu. Okay. Athi bol phat lou. Hia chu, Cain chilhah ho ahi ti akimu. Nod gam a jat bang chu. Pathen in ahuhhing vang a chu. Pathen in athu la talou chu. Hia chu, ama hi, ama chilhah chu Jaohang kiti um chu. Hiche Jaohang chu khul gam a che le, mun khat na hi nungah khat in hah le chao kiti ho hi, hah nge hana lhah chu. Avet le chun, hoimon tin. Chanu, gollhang chu ama chu Jaohang kiti. Ken phatah in nalhah pin tin, kicheng ta ti ati le. Ti nge, ati. Jaohang chun. Phatah a lhahpi le, hah imo hi. Oh, hah. Lhahpi le, kicheng lhon ta chu. Kicheng lhon le, Jaohang chu amanu kichenpi le, kum khat kum ni jou a, chapa khat nei lhon le. Ipi sa dem te, Galngam hi te. Gal a kona kan vet na hin, na thil lhah chu, Galngam kati. Isa te kiti ham. Apu apa chu um lou lai hin tin. Hia chu, Jaohang chun, Jaohang te nupa chun Galngam asah u. Galngam chu ahung khanlet let phat na hi, Tuilang le Tuilung, ti Tamenglong gam a khu. Leithang kam. Leithang kam a hile, nikhat ni jisa, tulei ni kigu lei lem ti. Tuilang a hung kam, Tuilung a hung kam, abah ni a kam. Aga ven a jisa kigu lei lem tin aman jong. Hiche hi phalou ding tin achan a le. Thonat te nucha. Thomi te nucha hin. An ve lhon in, an kisut peh lhon in. Ka nao nangma tui som ni tu in lang. Iman kholang joh ka ve tang jong ta. Jucha chu koma koipi jucha nga dalhah. Ama nung chu atosa dalhah le. Galngam le thim mu ta chu. Chi khu. Tunia mei kha le. Galngam chi a. Athel chang alah doh a. Achanu toh kua thil a. Sung kikah a phu a. Athi ta. Thim chang kala na vet chu. Anu chu. Tuilang lang kha vet na chu. Ka nao, jucha cha hi atil khat non nui talou. An, aga tham le lhut na. Ka te yo, ka te. Ko mo ka cha thet. Bolpi phung lhu ka ne mo ham. Na chang to ga ka ne mo ham. Wo ka nao thanat na ti le. Ti chu in, thing chunga um pa chu. Hung nu ya chu. Koi ham, Galngam. Galngam chu. Ana thim ve pa. Ahung nui phat na chu. Amanun. E, ka te ka cha thet ka mu e. Thilhang kikhom uvin lang. Iman, akeng a kalui lha ding. Kei jong hung kilep ve ta. Thanat nu kai bou ve, ni nei ve na tong le, ni tei tei ta. Chepa hi tuni, ni chai ri ve. Ahung kikhop le thilha chu adim a ding. Thing noiya chu. Akal, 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 akal. Bot lha ding akal, asang ta akal. Hetpa hung kikhin nai jong chan, aluchang tan lho le, hung khe le. Galngam khe ta tiu thil ate kichu le. Galngam kahi, kahi. Thanat nu kahi ti vang a, ni a cha le. Chuphat na chu, anu jong thi, acha jong thi kichai ta. Ama hi, Insung ma chat teu le. Sa la, gal lang peh a khat na hi, mi khat hung tuh san tin. Koi nahi mo tin. Kei kahi. Nami ipi ham mo tin. Hangsai kahi. O, gal a kasai hangsai. Aman, gal a kangap gal ngam anti. Kate, i kihel lhon tho me. Hung o kajon. Koi khu nem kimuto te. Akisuton phat na chu. Khat pan lhom ye het tho a. Ahile, pa tua, lai chu nan. Tua gal ngam in, hangsai in ansei chu ipi hi le ti. Hangsai in na. Vo gal ngam, gal a kangap gal ngam. Vo gal ngam. Gal a kangap. Gal a? Kangap gal ngam. Kangap. O, gal a kona kangap na. Ale gal ngam in ipi sei. Gal a kasai hangsai ti sei. Hetu le hela ke yang. Gal a ti ham, gal a ti ham, gal a. Gal a, gal a. Ale hin kon, hin aban hin sei to pa. Akimuton phat na kajol. Ai pu. Kijol ta te. Chom ti bop dia he. Chang vai ta te ong te hi nge. Avei lhon le chang chu. Gal ngam in. Nang hin vai tur ong te na pang kate. Ima thal changa pang ning kai. Nang hin vai gol pa te. Dana le ma sa u pul pul. Dana le ma sa u, dana le ma sa u pul pul. An hoi le. Sa yu sa ngal vampi, humpi hung kijo na. Khat pan jong. Chang khat chun kap ma ta bona thi lou ri a. Ama thi sanga kap lou va le. Avet jou va hi. Sung khi ka khat nai. A thal chang chu. A sul lu na. Tua ka jol ta hoi. Na kap lou ham ti le. Hung ok jou ta ri te. Iti chu jan hon na kap lou ham. Ka kap le vai chu ta chu o. Ka bo ro jou lou ta chu ne. Kikah ma kikhat talou chu ati. Ngo ka jol bot doh ati ati. Ita bo bo doh jet thei chu. Ahivanga chu hangsai chun igi sa jo han ta. Ngo ka jol bot hite ka bot doh jo hite. Ka sun bo hi ati. Par hoi cham hoi cham. Gal ngam in. Asu sam le. Hangsai ka teu bol le. Gal ngam che ro te mo. Na tha na tha ji pe ham ta. A ka ai te bol. Ka hat na het ta ang te hi ka het ta. Ai ki chat chat chat. Chi ding a chu bo. Ya chu nang hin vai ka te ang te gal ngam in. Be na lin wa sa u pu pu ta. A vai ke le. Lho ya chu. A vet na la lho su ta. Nang nang ta. Che pe la a hun chang a si. Wo ka yo la te hui. Ka tha na mo ti ke that de ta. Ka te nu. Na pe li ngan be bo te la hung lung. Hung lung ang ta tu. Mi su ta tu. Humpi hi, ye ro ti, ye ro ta ta. Lung ang chu. An ni ta chu. E ka yo. Ka to ne bo. Na ka thoi nai, na si li po ti. Wa chu. Ka yo li ti po ti te nya che hi. Sa yan pi gamla. Che, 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 che. Thei bang khat ka sat ta. Bu bang khat. Ken ka het na chu. Hangsai in. Gal ngam in bu bang khat ka sat le. Wa chu. A phun sama a het na het le sa chu. Bu bang neo cha chu. Sa hu na ke chu hem yo ke. Ipi a siam ta gal ngam in. A tu khuma ngai ngai yang chu. Thu chang chu kija te hen ta. Ngai. Yo, i pun che ta te, a het jo ke, thei bang te khat na. Gal ngam a pu sa chi han le, lungthim a bol chu. A thu kilui ro te an ta. Kepel be ka sa khu bo a chu. A bo la le, kise the chu ke. A te na chi mo na ngai. E ka yon. In hen te tan lunghang ka kepel. Doi thu a sam cha het ke le. A ngai ke le phe pi ke an ta chu. Oh. Ala gal ngam hin doi het di lou pi se na. Het lou. Apu a che ke lan le. Mun khat na hi. Ka yol ke ka kipel bal bon nang ni masau lampi mani su tiang ta. Che la. A doi um chu, a khia sa ta chu. Doi mi ti cha chu. A khia sa pa na chu. Gal ngam chu chu kimu. A tu ka a he tu ye det he. A che la, ka yol ta hoi. Tuni kalung kalung kathin kathin le tabang kache nom jeng. Ipi ham tu le. Seilou. Ai pu, nasa chung check bol ta ta go le ti. Bol ta ti kasa kau ding. Ipi ham ta so le le. Na tu ka ve ta. Yo, Kuki te ho. Khongsai ho, tu ka ti ve ngai, ngai nai pu ti le. Oh, chu chi ai vang le da ta ti. Ha sei jep ta pa, ha sei sei jep ta. Tu ka chu um ai chu. Aki gu ta chu. Achi hon mun khat nai, alhun lhon. Sa mun khat nai nangman. Thing le chom u. Chi o, ka yo, Khongsai. A si kho si chu. Lam pen dei kho la u, mei kiti te. In thing kana chom. Thing kana chom. Khat pan. Mol khat, kel khat, mol ni, kel ni ta. Sala chut. Khongsai a jo do. Khongsai. So ya. Mei la a chi chu na. Ahung nung chu ka yo la ka pha hi ve jing. Mol langa khu. Pa a si se ni chu mei ka lan ti a. A si, a si. A phai be ka jo ta. Thing ni chom te mu, mi mu ne. Ken ka lang. Thing na chom ke la. Gal ngam jong che kit na. Mulpang langa khu, amei tu an su a, salan de na mu su. Nan kam la na ka hol. Ken la ka, chu chu ka de, chu chu ati. Ka yo, na khut na si bun ti te. Ka khut ka si le ba ta ngo, iti kong ti niam. Oh, na ka la ai nan te. Sa ke ko lon. Khongsai na, a si la ne wa se. Pa to na ke ko ne. A gi lon. Jingkah sa ke wa mi tin, a phe lai lai ke pu tin, i gam lang chi jon ta te. A kiti lon. Ti nge. Ti han. Ka yo, keima gam hi China gam ahi. China gam a chu, tulai te factory ti ding ti. Khi a ga e. Khi ba ho na. Cho ga hung kipu na na te. Tu tha tha le hung in lang. A ka chol don lang tu, tha tha le hung in lang. Mi phu khan pu, ka in sa di wa. Na hung phat le, chavang lang le. A ti le. A kikhen lhon le. Wa chu gal ngam in cha khat nei a, chanu khat nei ta. Na. Ai le na he pa. Hilai ka chan gei chu tuni a ding sei hitin na. Aban le continue kit hitin. Ahung sao ya tan phat chun na. Ahung sao. Hichea chun, thil themkhat doh nom in. Amani iti kichai hanam gal ngam chu thi ahi tam, last a chu. Last a chu na. Gosem a kipu lou, doi thu a po lou ya chu. Gosem se a po ya chu. Thupi nu suai ke nu chu. Doi thim chu. A lhim ngola. Okay, apha in. Atha. Tu cha, tuni kho gei ahile viewers ho. Amani hi sa kigo hon in, aneo hon in gal ngam le Khongsai hin. Hiti chun akivop hon in nom tah in. Sa ne khom hon e ti chan gei chu sei u tin na. Aban lang teng le, Suvai ke nu kiti ho, chuteng le, doi kungpu na, kiti ho hung jao di hite in. Gal ngam thusim in het kha su kei diu ka tahsan in. Hichen he ho chun, aban chu ana ngah kit u tin, chule, ana pum ja kha lou, ahilou ana haimil kei tabang ho chun hile, aban ana ngah kit u tin, aban episode iti diu ham, next step teng le, ana continue mai u hite ti chu hihen lang. Hichea thu themkhat ga lah nom chu hile, gal ngam thusim hile, eiho thusim a Thadou lekhabu a um ahin, ama hi, eiho culture ahilou folk tale ahin, ichonnau thusim ahin. Tulai hichea ga lah doh nom chu hile, ipi a hung kisei khoh khoh ham chu hi, lekhabu a um nan hijongle, lekhabu sanga thupi jo, ipau ahin nalai pa Jamkholun, ama adam nalai a chu. Hiche keu thusim keu hipon, thusim dang ihet kha lou ho, eiho folk tale ho ahin sei teng le hin, in ngainom thotho diu ahi chun, ama hi mi mantam khat ahi ti chu, avel a kahin seidoh hen lang. Hiche tabanga, eina seipeh thei jeh ma jong Pathen in damna napen tin. Galngam le Hangsai ana kivop in ti thu chu ina cha suh kei, aban teng le kan repeat nom chu, Suvai ke nu jong hung jao ding, Doikung pu ti ho jong. Chule last a ipi ti am Galngam chu. Eihon ipi ani ivam ti. Eihon thusim ho hi ina asah pouvin, i custom u, i culture u jong hi ina asah mon i koi tauvin ahile tu khang a ding hin. I chonnau jouse i khel tauvin, mi standard i lauvin, mi politics i lauvin, tua hin, ipi ham, nam ngailutna i nei tapouve, ti ho ka seidoh nom e. Ka seikhel lou le. Nam hin, nam jouse hin leiset chunga chonna anei ahin. Ama ama culture nei soh kei ahin. Ama ama la tradition song hin anei ahin. Ahinla music kiti vang hi borderless ahin. Ahinla tua music thu sei hou pon ka sei nom pen. I culture u, i folktale ho hi i het lou leu hin. Eiho mi lah a ipi sei ding ham. Hia hi nam ngailut kiti hi khuchen vengchen. Chule i thusim u. Galngam ho hi, chu hi thusim a i nei u ahin. Chule eiho lah a, Pu Chingja Paudungel kiti ho ahilou le, Aisanpa kiti ho, Chahsatpa kiti ho ahilou le, Kolhoupa kiti ho, hiche hi eiho thusim a um ahin. Hiche hi adeh deh a, i het soh kei u ahivanga, i het detail tah a i het lou u ahi jeh hin. Hiche thu jong hi ina sei sei diu hinte, hijeh chun, viewers ho jouse, thudang jong chu seina ahipoi hiche channel hi. Kuki custom a i het lou ho i doh thei u, chuteng le i hetsau jong hung kisei mai thei, i het lou jong hung kisei mai thei. Hiche i phatchompi na diu, te na diu va hi, Pu Jamkholun, ama hi tulai hi, eiho, i ideologies ti te ha, eiho geldan i lhu u mong mong hi ipi ham. Thil hi na asah, i chonna ho na asah talou, mi thusei jong, ipi ham thusim jong kichin nom talou, i pu pa khat, Meitei te ho hoi le, ahan, ahan, aga ti le, ai, ahan le, akinah jong le, anga tabang khat hoi. Eiho a chu, ahan khat kiti hi, eiho hin, imacha in koi pouvin, ahinla, tunia hi, viewers hon, ka temna nom chu hile, hinge langkhat na YouTube ma chu, i vet nom le i vet diu hin, chule kei jong monetize bolna jong chu hi dih poi, i Kuki custom ho hi, amanna lou diu, amanna lou ding. Lekhabu a um jong le, tunia ho bang chu um ahin, umlou jong um ahin. Hiche tabang hi, hun nung teng le expand bol ding, upgrade bol ding kiti le, gamtum in nei teng leu, i ga kihop dan u chu. Gamtum in nei teng leu, hiche tabang ho hi, lekhabu hung ki-add, hung ki-add, hung ki-add ding ahin. Hiche hi, hung kisem thu a ki-add sanga chu, TSC hon ana chin thusim ho joh hi, in add diu ahi, ti jong hi. Kinem tah, kinem puma ka bol ahin, kei vang thengsel a. Hijeh chun viewers hon, na interest nau, subject um jong le hin sei, comment a hin sei jeng uvin lang, pha na sah jong le kipa um intin, ahinla, kei vang ka pha ka sa poi hiche tabang ti jong le, akhoh dih poi. Ahile, last thudoh chu hile, hepa chu, tulai hi mi tahsan na hi, ipi ham, computer age khat ahi phat hin, mihem hi, kitahsan hi alhom jep in na. Ipi ham khat in khat tahsan talou, khat in khat tahsan talou. Insung le insung kikah jong hou thudol hen lang, politics thudol hen lang, gam le nam thudol hijong le. Hitabang hi, eimite ilungput nau khat um in. Aphamo ahi vang kati poi. Chu mihem ichonnau, ihinau ahin. Hichu i identity u ahin na. Ahile nang hi hiche thusim hi, hoiya kona nana het son ham? Naneo kum ijat hilai nana het ham ahilou le, hoiya kona nana het ham? Thengpet a sei dinga chu. Ale, kapu a kona kahet son. Napu a kona. Napu min chu ipi ham, hepa? Daikhoyam. Jamkhoyam na? Daikhoyam. Jangkhoyam. Daikhoyam. Daikhoyam. Nangin napu a kona nahet son chu kipa um e. Hitia chu thu, ahin laiya kona nahet son hi na. Ineo lai chu inu pan thusim eiseipeh hin na. Joa sei loi na. Kei thusim het ho chu hile, kei seipeh ho vang chu hile, ipi ham, Kamei Dete pu na, ahilou le, ipi ham, Sakhi Malte na, hiche tabang ho chu, eina seipeh hi kanu le kapan. Ahile, Sakhi dah te na, sakhi mal te, sakhi dah, sakhi mal, sakhi dah, thakhat khat hi. Ahile, hiti banga chu, nang jong, pute a kona nan het son hi a chu kipa mi, tua ngampi lai sei thei hi na. Ahung kipe son thil hi in. Tua nangin kei koma nasei hi, YouTube ma mi jouse koma nasei hi ta na. Hiche min an vet ding. O, Pa Jangphulun hin thusim hiche nasei chu o. Khat loi chun sei kit, o, hiche kei het ta kituh jep hi ti jong um na ve ta. Jongle, ahan ho hi, i nam sung uva. School a kisim hilou ti chu. School a kisim hilou ti hi. I nam sung uva hi, ahan man ho hi, hoilai lai le i chop khom diu. Thu i doh diu hi, aphat a pha hi. Tua, kin ka apa cha chu le, Golui Muchi, chu tabang channel hong chu, apa che in. Kei jong sot a sot hi ta hin chu kana bol na YouTube Lomlhang ti a hi. Lomlhang khat vel explain nau tin hiche chu ka teisa chu hi le, ipi ham, i culture u man na lou ding, i folk tale u, i thusim u, i history u, bana i thusim u ti di dan hi. I history ti leu, i hung kon nau khula kon a hi 19 hi a na kon in, hi a na i hung kon min ti chu history hi in. Tua hi le i thusim u hi in. Hichu i chon nau ho i het diu ngai e ti chu, keima seithem lou, hijong leng, viewers te koma ka taona nom chu hi le. Hiche hi, i chate, i tute khang gei a dinga, hiche i het uva kingailutna le nam ngailutna, i culture, ahilou le i thusim ngailutna apan theina dingin, i bonchauva, Pathen phattheiboh peh un lang kipa min na he pa. Tuni a dingin hichan, ga choi nai o pa, ga choi nai o. Mipite jong ajah thei ding nam, i pao o hi le, themkhat hi, o them ai hita, ate hita in ma he. Masa kihoupi pa Pu Lulkholal Singhol ho sanga chu agam gam a nate he na. Amaho chu nachate gol hi kit tan na. Pu Lulkholal ho achate gol hi tan masa Lomlhang custom sei pa, ka seipi pa chu. Chuche le ama ate mong mong hi tan kum 100 nai lam hi ta in. Hiti hi chun kipa min aban kit na, channel hi ana ve kit dingin nabonchauvin kigohna in naneipeh kit diuvin, comment a hin drop uvin lang nadei u na idea ho ti chu achaina pen a kahin temna hin tin, viewers ho jouse nabonchauvin, tunia studio a hi sound hung kitup lou maithei, first time hung hi kit e, after some months, lha chomkhat, ijat ham khat gap mai hi in. Chua hung kipan kit hi a hi, sound light hung kitup lou maithei, jong chu light hung thi in, light hung kikhel kit hi hin. Hepa sound jong hi ipi ti dam kihe lou lai, kive lou lai hi jong le, amasapen hi chun na kingaidam phot u te. Viewers ho jouse nabonchauvin sun tin chibai, jan tin mangpha.